Oh, Ese es un ovni. vivo, ¿eh? Un objeto no identificado. Miren. Mientras que hacíamos deporte. Ven, que puede ser peligroso, ven. ¡Ven, que te pueden abducir! Ven. Quiero arrastrarlo. ¿Escuchan el ruido? ¿Y cómo gira? Mira. Llama, nega. ¡Llama! ¡El Salfate! ¿Dónde está Salfate en este momento? Que lo necesitamos. ¿Dónde está Salfate? Oh, qué lástima, vivo, hombre. Esta vuelta van a pedir después del video. Se ve una nave extraterrestre en forma de nube. Un platillo volador, vamos. Según dicen la chica que lo está grabando, gira y hace ruido. O sea que es una nave extraterrestre. Cada vez están más cerca de nosotros. A escasos metros de la cancha de fútbol o la cancha de deportes que están ellos. Impresionante. Una nave en forma de platillo volador camuflada entre las nubes, como si fuera una nube. El sol le está pegando justo detrás. Aquí se ve en la ampliación. Apareció hace 2 o 3 días una mancha gigantesca en el sol, una mancha negra. Gigantesca. Ocupa como casi la mitad del sol. Y según decían en redes, que se parecía al ojo de Sauron. También se ve como si tuviera unas luces dentro que se encienden y se apagan. La nave es enorme, la mancha es enorme. Es gigantesca. Ahí caben hasta 1000 tierras y... ¡Buh! Tiene que ser mucho más grande que el planeta Júpiter, muchísimo más grande. Y los científicos no saben lo que es. Apareció estos días atrás, hace 2 o 3 días. Lo están sacando desde un satélite solar. No sé si será un fallo del satélite pero eso parece en el Sol mismo. Parece en el Sol mismo. Es una mancha gigantesca. Mira las luces que se encienden y se apagan dentro de la mancha. Apareció una silueta de color rojo, rojo llamativo, brillante, en Osaka, Japón. Estaba suspendida en el aire e iba bajando poco a poco por detrás de los árboles. Mira, se ve cómo pasa por delante de los cables, va bajando por delante de los cables y después
va desapareciendo detrás de los árboles. ¿Qué será eso? Es increíble. Del color rojo, rojo llamativo, fosforito. Un orbe grabado con una cámara que da vueltas, gira, no sale del encuadre de la cámara, está como posando para el que está grabando. Mira cómo gira, da otra vuelta. Y manda unos destellos. Aquí se ve la ampliación. Mira el destello. Otro destello. Está como exhibiéndose delante de la cámara. Parece una esfera, debe tener... Mira los destellos. Debe tener como 1 metro de diámetro, supongo yo, o incluso algo más, parece. Y de vez en cuando lanza unos destellos. Otro destello. Tiene como una luz ahí, pequeña, que manda destellos. Es impresionante. Cada vez los orbes, los platillos, las naves extraterrestres se están acercando cada vez más a nosotros. Parece que quieren contactar con nosotros, que sepamos que están ahí vigilándonos. Aquí se ve otro orbe, parece metálico, con un brillo del sol. Aquí se ve la perspectiva con los árboles. Una ampliación. Es una esfera metálica. No sé qué tamaño puede tener, pero yo calculo que sobre 1 metro de diámetro. Esta grabación se hizo durante 15 minutos seguidos. El orbe parado en la mayor parte del tiempo, parado en la misma posición, y después se fue acercando a las ramas de los árboles, pero mucho más por atrás de las ramas. Está estático en el aire. Es una grabación clarísima de que es un orbe que no pertenece a ningún país de la Tierra, es extraterrestre. Son como pequeños drones que nos están vigilando o controlando, no sé.
Mira, ahora se está acercando a... Se está moviendo hacia la rama de los árboles. Ahora se oculta, se oculta detrás de la rama un poco. Y ahora pasó por debajo de la rama. En esa posición intentó enfocarlo y como enfocaba hacia la rama y el orbe está mucho más lejos, quedaba desenfocado. Eso demuestra que es una grabación auténtica, que no es un fraude. Ahí abajo se ve como una tienda de campaña o un tejado de algo, de una construcción. Aquí se ve como intenta enfocarlo y se ve borroso, porque lo que está enfocando son las ramas de los árboles. Se ve borroso, ¿ves? Ahora parece que lo enfocó ya. Es un orbe metálico, con un brillo del sol. Esta grabación es impresionante, ¿eh? Estuvo como 15 minutos grabándolo.